Aslama, marhaba bikum. Dans cette vidéo, on va voir comment on fait la projection d'un vecteur dans un repère. C'est une notion très importante en mécanique, donc لازمنا نفهموا بالكدا كيفاش نعملوا projection d'un vecteur force باش نجموا ننجحوا في البارتي mécanique. متفاهمين هوني؟ Donc نبداو بسم الله الرحمن الرحيم. Soit un repère orthonormé R O I J. Donc خدينا الربير orthogonal هذايا donc OX OY بالطبيعة XX XX prime Y Y prime. Soit F, un vecteur force. F admet deux composantes dans le repère R. Les deux composantes هذوما sont à déterminer. Les deux composantes هذوما sont à déterminer. متفاهمين هوني؟ Donc باش نعمل projection تاع vecteur force sur l'axe des X et sur l'axe des Y et on va déterminer f de X ou f de Y. Donc هذا البيوت نتاع البروجيكسيون. باهي. Qu'est-ce qu'on a alors لهنا؟ Donc عندي le vecteur force, نشوفوا comment il est orienté, il fait un angle alpha avec l'axe des X. نجيش نعمل انا لهنا باش نعمل projection. Je vais faire la projection orthogonale. La projection orthogonale de F suivant l'axe des X باش نتحصلوا على هاد التريفير هذايا. هذه هي راهي F de X. هذه هي F de X. وال F de X هي شنيا؟ alors هي la projection orthogonale de F sur l'axe OX. واضح هوني؟ باهي كي نجي نعمل انا البروجيكسيون توا de projection de F, projection orthogonale de F suivant l'axe des Y باش نتحصل donc لهنا نشوفوا فيها البروجيكسيون عملتها déjà d'avance اللي هو le trait rouge. donc هذه ال F de Y نتاعنا. ال F de Y هي شنيا en fait؟ c'est la projection orthogonale de F sur l'axe OY. باهي نشوفوا فيه التري هذايا. التري هذايا شوش باش نعمل انا معاه؟ باش نمشي معاه هكا باش نلقاه هو بيدو لهنا. دونك الاف دو اي هو خرج لي هو بيدو لهنا. كيس كيل في لهنا الاف اي؟ دونك هو بيدو هو الاف اي هوني. شنو عامل هوني؟ عامل لنا ان تريانجل ريكتانجل لهنا. لهنا قاعدين نشوفوا في تريانجل ريكتانجل. كيف الاف دو اكس وين نشوفوا فيه الاف دو اكس؟ هو دونك هذا لاكس شوفوا فيه. دونك خرج لنا من الشيره هذه الاف دو اكس هو بيدو. سامحوني دونك هذا الاف دو اكس نتاعنا خرج لنا دو لوت كوتي. دونك هذا بيدو هو الاف دو اكس. دونك على شنو تحصلنا هوني نحنا؟ تحصلنا على ان تريانجل ريكتانجل. اف دو اي لهنا خرج لي هو بيدو هوني الاف دو اي. دونك تحصلنا على ان تريانجل ريكتانجل. Donc, je peux utiliser les formules trigonométriques. Donc, f de y لهنا هي شنو بالنسبة للألفا؟ بالنسبة للألفا هي شنية؟ هي en face. نشوفوا فيها en face. Donc, هي le côté. Donc, هذه باش تكون le côté opposé. واضح هوني؟ والf de x هي شنية بالنسبة للألفا؟ الاف دو اكس اللي هي هذه او بيان هذه. دونك الفاها هي بيدها هون. اف دو اكس هي لو كوتي ادجاسون بالنسبه للالفا. كي نقول اف دو اي هي لو كوتي اوبوزي. دونك منين نخرجها لو كوتي اوبوزي؟ نخرجها من سينوس الفا.
Donc je peux dire les sinus alpha, tout c'est le côté opposé sur l'hypoténuse. Le côté opposé هي شنية؟ هي f y et le côté opposé هي le vecteur f. Ce qui fait f de y هي شنو f de y باش تكون؟ هي norme de f fois sinus alpha. Haka, je peux par le calcul déterminer fy. Ou le f de x قلنا هي شنية؟ هي le côté adjacent. Donc نجم نخرجها le côté adjacent نخرجها من cosinus alpha. Donc le cosinus alpha égale côté adjacent sur hypoténuse. Le côté adjacent هي شنية؟ لهنا هي قلنا le côté adjacent هي f de x. Je peux noter ici f de x ou l'hypoténuse هو f, norme de f. Donc f de x هي شنو باش تكون؟ f de x باش تكون هي norme de f fois cos alpha. Donc هكا نكونوا كملنا les composantes du vecteur force f. Merci de votre visualisation. Donc كملوا معايا partie 2, partie 3 في الميكانيك. À très bientôt.